Ardudwy, ardal hanesyddol yn Ne Gwynedd sydd â sawl cyfrinach. Beth am i ni ddilyn rhai o blant yr ardal i ddysgu mwy? Thomas fydd yn cychwyn ar y daith, i rywle sy'n agos iawn at ei galon. Wel da, hyd allan, ffona ddothon nhw mewn gynta, drwy'r tynnol. Wedyn mae hwnna wedi cael ei dyllu allan i gael gola dydd i lawr yma. Pryd agorodd y chwarel ta? Ar i'r chwarel agor yn 1873, na pryd ar nhw ddechrau gweithio yma. Faint o ddynion oedd yn gweithio yma ta? Ar ei hantur, oedd yna jyst iawn i 60 yn gweithio rhwng y chwarel a'r felin yn y gwylod. Sut oedd yn cael y llechan off y graig? I gael y llechan oedd ar y graig, be oedden nhw'n neud? Oedden nhw'n neud twll yn y graig, de? Llenwi fyny efo powdwr du, ffiws yna fo, a tanio fo, a wedyn oedd y llechan yn cael ei dod allan mewn blocia mawr. Enw hwn yw'r jumper ac oedd nhw'n defnyddio hwn i dyllu yn y craig i roi powdwr a ballu i chwythu y graig fyny. Sut oedd o dod allan o'r chwarel a ble oedd o'n mynd? Oedd y llechan yn dod allan o'r chwarel yn fan hyn ar y trycia trwy tynnal acw, de, ac i'r felin yn gwylod lle oedden nhw'n cael ei gwneud yn llechu to. Ac ar ôl hynna, be oedd ddim yn cael ei ddefnyddio'n lleol, oedd yn mynd efo ceffyl a chart lawr i harbwr Pensarn i ddal y cychod, ac oedd hynna'n mynd rownd y wlad i gyd o fanna, neu drosodd i Werddon. Oedd o'n mynd i gwledydd y blaw am i Werddon? Oedden, os oedden nhw'n mynd yn bellach, oedd y cychod bach yn mynd â nhw rownd i port i'r llonga mawr, lle oedden nhw'n mynd efo llechu blaena, hynna wedyn, dros y byd i gyd. Faint oedd oed y plant yn dechrau gweithio yma? Faint oedd eu hoed nhw, a faint oedd oed ti wan? 12. 12. Wel, oedd y hogia yn dechrau gweithio fan hyn pan oedden nhw 12 i 20 oed. O 7 yn bora tan 5 yn nos. Waw, mae hwnna'n oriau hir. Ac am swllt yr wsnos, 5 ceiniog. Mae'n siŵr bod hynna lot adeg yna fo. Oedd o'n bres, da iddyn nhw amser yna. Os a ti'n licio gweithio yna, sef? Na. Na. Pryd caeodd y chwarel? Y chwarel? Ar ei agor yn 1873 do, ac ar ei gau yn 1956. Oedd wedi gweithio am 33 o flynyddoedd. Mae hynna'n hir. Yndi. Does dim angen teithio'n bell yn lleoliad nesaf, fel eglura criw o farched blwyddyn 8 ysgol Ardudwy. Pan rydych yn trafeilio mewn i harddech o pob cyfeiriad, y peth cyntaf rydych yn weld ydy'r castell. Mae'n sefyll yn gadarn ac yn hardd ar ben y bryn. Dechreuwyd adeiladu Castell Harlech yn y flwyddyn 1283 ar gyfer Edward y Cyntaf, sef Brenin Lloegr ar y pryd. Master James o St George oedd y gŵr oedd yn gyfrifol am gynllunio'r gastell ac mae'n debyg mai o'r dwyrain canol cafodd y syniad am y cynllun. Erbyn 1286, roedd dros 950 o ddynion yn helpu adeiladu'r gastell. Cymerodd 7 mlynedd i gwblhau a gostiodd 8,190. Os meddylwch am siap castell eraill, Edward fel Caernarfon neu Conwy, maent yn hollol wahanol. Y rheswm am hyn oedd oherwydd bod Castell Harlech yn gastell ymosod. Adeiladodd Edward y castell yma yng Ngogledd Cymru nid yn unig i ymosod ar ei elynion, ond i gadw Cymru o dan ei reolaeth ar ôl marwolaeth Llywelyn. Mae criw arbennig iawn o blant ifanc wedi dod at ei gilydd i gloi ein taith o amgylch Ardudwy, sef gorwyrion Ken Roberts, sydd am adrodd hanes dychrynllyd o 1950. Bore da blant, falch o gael chi yma heddiw. Dwi am gennau stori fach chi wedi digwydd yn ôl yn 1950 oedd hi. Hanes Robert Boyton. Oedd yn had yn fiolwr y ffarm gorsgedol iddo. Ac oedd hi'n ddiwrnod
tywydd yn ydych y ddrwg. Y defa di mynd dod lawr o'r mynydd ac o'i ofn i fod i ddwrw eira. Mi ath i fyny agor ag at y mynydd ac wrth o lawr yn ei ôl. Dyma fo'n gweld mwg yn dod allan yr hen adeilad yma no. Fan hyn oedd bob peth ar gau, oedd o mewn gwell trefn amser ni, de. Oedd yna doth o lawr gweld y mwg, a meth edrych fe oedd y mwg, de. A pwy oedd o'n boeton o hynna yn gwneud bwyd iddo fo hyn. A bag yn llawn o dyniau bwyd. A dyma'n had yn gofyn iddo fo, be oedd o'n neud efo no? Oedd o'n tynnu mapiau i'r RAF dros y mynyddoedd yma. Ac Espiritu Tima mewn had, newydd gyrraedd meddwl fo. Yn diwedd, mae'n deud, there's a light in that big house down there, all night. Mi ffendiodd yn had yn syth wedyn, bod mae'n deud y gwir wrtho fo. Achos oedd o'n deud, mae newydd o dymna oedd o'n de. A dyma'n had o lawr rwan ac ar y ffordd lawr yn meddwl, well mi ffonio y plismon. Ac o'na plismon y dyffryn John James oedd ein o fo. A dyma fo ffonio fo a gofyn bod na ddyn yn actio'r cyfad yn y gorsan de. Meddwl fo John, da ni chwilio am ddyn sy'n torri mewn i 2 ha. A dim mae'n darllan i hanes allan de. A mae'n haden, hwnna diolch meddwl fo. Aros funud, dwi'n mynd i gorffan eto meddwl fo. Mae o'n deud ar y peth ar hyn, believed to be carry firearms. A wedyn ddechrau na braidd o, bod hynny. A mi ath yn had a fyna a'r plismon Bermo mo, a'r plismon Bermo oedd ar y pryd, oedd Arthur Hollands. A dyma ni'n cerad i fyny rwan, ac oedd i hôl o wedi mynd o yma, a wedi hôl i fag golawr yn yr eira, bob yn hyn. Ac oedd o wedi cerad i fyny i'r plantation ar dop y mynydd. A bore drynoedd, mi ddoth Gareth Tanner a John James o Plismon i fyny, ac oedd Will a Norman a finna yn gweithio yn y gors amser ni, ac 19 oed o'n i. Dau Plismon o'n de, o'n nhw wedi gwisgo fel cotia drostyn i giliad i uniforms de. Dyma nhw'n deud rhaid ni gogio bod ni'n mynd i hela llwyniog, a wedyn o'n i'n cario gwn. A wedyn oedd Will efo'r ci, a wedyn dyma ni fyny wan yn y jeep. Pan ddysyn ni at gat y mynydd rwan, dyma ni gweld y holi draed o'n mynd am yr goedwig. Ac o'n nhw wedi rhoi ordos i mi, y Plismon wan de, os bysa fo'n tynnu gwn allan, bod eisiau mi seithio yn y goesag. I fan hyn ddethon ni fyny ar ôl gollwn Will yn y gwylod i ddod i mewn o'r cwn, a dim wedi gyrraedd o heb ddo'n ffendio ni o gwbl. Robert Boyton. O'n ista a tân bach a'r cyf o fo ac yn bita brecwast. Ac mae'n gofyn i lle beth o'n i'n neud. Cymryd arno, mae'n mynd i hel llwynog da ni. Meddwl fo, ysach chi'n myndio swn i'n dod efo chi, achos dwi eisiau mynd i maes y garnedd. Mae'n nhw ar dde. A ar ôl siarad o fo'n sbel, dyma fo'n cychwyn codi fyny. Ac wrth godi, newydd o godi, dyma fo'n rhaid i law rhwng ei drwsus. A dyma Gareth Tanner yn neidio amdano fo, a cydiad yno fo, a'i ddal o'n hollol sawn de. A dyma James wedyn, i weld be o genno fo, gwn genno fo, lawr yn goes y drwsus.
gwn o fatha hwn oedd o. Ond oedd y rhif awr i roed y lawr i gos y drwsus oedd fel yma. A be oedd o wedi wneud, oedd o wedi llifio fo yn fala, a'i lifio fo fan hyn wedyn. Wedyn oedd gen fo gwn bach o gen fo wedyn, ac oedd o gwn i lawr rhwng y drwsus o. Ac oedd na gylladd finiog hefyd i lawr gos y drwsus o. Ac rhes o gatrix reit rhawn y fol o. Dyma'n codi fyny ac yn restio fo ac yn gofyn oedd o'n pasa seithio ni. Oh yes, meddwl fo. I was going to shoot the man with the gun first. A fi oedd nhw. And the rest of you after, meddwl. A dyma fo troi at yn had a deud o, if I knew yesterday, meddwl fo, that you were not an innocent shepherd, meddwl, I would have killed you. Oedden na'n faint o agos fi o i lladd ni'n de. Oedden dwi'n lwcus bod i yma heddiw. Ac o'n i bai am Gareth Tanner, mi fysa wedi seithi ni'n de. Sicr. Oedd Arthur Olans erbyn hyn wedi cael ei symud o Bermo i Corris yn Blismon ac yn Machynllath oedd David Williams. A wedyn oedd nhw'n cyfarfod rhaid o swithiau ar Bont y Dyfi ta hanner os pan nhw ar diwti dau. Ac yr un noson o'n nhw fanno a dyma rhywun i lawr ag yn beic heb ddim golan yn y byd. Ac ffrio heibio nhw. A dywm Arthur, mae rhywbeth yr hyfel yn hwn, meddwl o. A i lawr i weld ble mae wedi mynd. A mi ath. A un o'n ôl y car yn meddwl dweud de. Ond cyn i dweud gyrraedd i gar, mae'n clywed ergyd. A dyma fo lawr i edrych be oedd i digwydd. A dyna lle oedd Arthur ar ei luniau ar lawr. Ac y waed i gyd drosto. Ac oedd y boetson yma wedi dal y gwn ar o a dweud, you shouldn't have come, meddwl fo, am i seithfyd. Oedd wedi seithio ar Arthur. Ac mi gyson ambulance o falle nhw wedyn de, nath nhw'n dal, oedd Robert Whitton wedi mynd de. A wedyn gollodd Arthur i olwg ac oedd Arthur yn ysbyty a dyma'r inspector yn y polis yn mynd ato fo a dweud wrth Arthur de, I got bad news for you, meddwl fo. It's Robert Boydson's face, it's the last face you'll ever see. Ac ar ôl hynny, Arthur yn gweithio i'r plismen yn Canarfon wedyn ar gwneud y ffôn sa falle'n de am rai blynyddoedd. Wedyn dyna di'r stori. A dyna beth oedd stori a hanner. Am brofiad byth cofiadwy i'r plant, a braint cael rhannu straeon a hanesion difyr ac unigryw'r ardal a chynulleidfa ehangach.